Hey, ¿qué pasa, gente de YouTube? Bienvenidos a un nuevo video. Voy a mostrar mi cara ahora sí. Hola. Les vengo a avisar que este jueves, o no sé, jueves en la tarde o viernes, voy a traer un unboxing. ¿De qué va a ser el unboxing? Eso es una sorpresa. Porque, bueno, se los voy a decir ahora. ¿Vieron estos auriculares que ya están? Estos son y ya los usé mucho y ya no andan bien, así que me voy a comprar unos nuevos, así que solo voy a hacer un unboxing. Así que bueno, esto va para YouTube. Chao, chao. ¿Qué pasa, gente de YouTube? Bienvenidos a un nuevo video. Yo soy Rodri y hoy les vengo a traer un video muy especial por el video que acaban de ver antes, que les prometí que iba a subir un video en una semana o unos días de un unboxing, video el cual no subí. Y bueno, eso es lo que voy a hacer hoy. Como es lo prometido, les vengo a traer el unboxing de los auriculares, así que espero lo disfruten. Bueno, capos, ahí están los auriculares y bueno, vamos a abrirlos. Acá están los auriculares que tantos años prometí. Acá los tengo y bueno, ahí vean la marca. Esos son los MDR ZX110, marca Sony, obviamente, como dice ahí. Y bueno, acá nos dicen las especificaciones y cosas del que tiene, bueno, el auricular y eso. No soy bueno para eso, Y bueno, vamos a abrirlo. Acá. Y bueno, lo primero que nos encontramos es la caja con el cable. Bueno, capos, acá, ¿vieron? Primero que nada les voy a decir que ya los abrí para probarlos y todo eso. Así que, o sea, ayer me los traje, y los probé fuera. Eso fuera y listo. Ya los probé. Y les puedo decir, vamos a sacar plástico, acá. Y vamos a ir directamente a los auriculares. A ver, bueno, me están llamando. Los auriculares tienen un muy bonito diseño. Son plegables y son todo de plástico. La verdad son muy lindos, son muy cómodos también. Esto tiene ahí para ajustar. Y bueno, muy recomendados. Bueno, capos, espero que les haya gustado el video. Si les gustó, denle me gusta y suscríbanse. Y bueno, si quieren, denle un me gusta y subo otro video, no sé, por ahí haga gameplays en el canal juegue juegos clásicos y bueno, lo más importante. Lo más importante, disculpen, es que